Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu guangc jienv tin-dorngh njien-youh orn-lorqc nyei dorngx njiec naaiv lungh ndiev daaih siouc kouv se weic oix njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh, bun mbuo lungh ndiev maanc mienh maiv zuqc dingc zuiz, m'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Zuangx Giduc mienh orn-lorqc haic, weic Ziouv njiec taux naaiv baamh gen. Ninh cuotv seix daaih benx dauh gu'nguaaz yiem Mbetc^le^hem Mungv. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ninh haiz nyei Ziouv buatc ninh nyei en, Ziouv dorh jienv ninh nyei kuv fienx daaih zunc bun meih mbuo yiem lungh ndiev mienh. Zinh ndaangc mbuo maiv hiuv kuv fienx, ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih zipv weic Ziouv nyei hnamv ninh oix bun mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ninh haiz nyei Ziouv buatc ninh nyei en, Ziouv dorh jienv ninh nyei kuv fienx daaih zunc bun meih mbuo yiem lungh ndiev mienh. Zinh ndaangc mbuo maiv hiuv kuv fienx, ih hnoi mbuo lomh nzoih daic zingh. Weic Ziouv nyei hnamv ninh hnoi bun mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv cuotv seix daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, Njoux En Hungh. Mienh muoz-doic aac, dauh dauh yiem longx nyei saah? Yie mbuo ganh se longx nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo yietc zungv dengh dengh mbenc jienv jiex Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv fai? Mbuo hnyangx-hnyangx yietv taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv, mbuo za'gengh maaih lengc jeiv nyei njien-youh orn-lorqc. Maaih deix mbenc jienv zunh Ziouv Yesu cuotv seix zipv nyei doz. Maaih deix mbenc jienv gorngv Ziouv Yesu cuotv seix daaih njoux lungh ndiev mienh nyei zingh ginx. Maaih deix mbenc jienv Ziouv Yesu cuotv seix nyei nzung, oix baaix lengc jeiv nyei bun lungh ndiev mienh hiuv duqv Ziouv Yesu ziouc haih goiv hnyouv sienx. Naaiv za'gengh longx haic nyei ziangh hoc bun mbuo dauh dauh mienh, bun mbuo sienx Yesu nyei mienh nor, mbuo yietc zungv njien-youh orn-lorqc nyei ziangh hoc. Mv baac maaih ziex dauh dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, naaiv norm Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv ninh mbuo ziouc oix duqv zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv daauh nzunc. Ninh mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc caux jienv mbuo duqv njien-youh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh ceng Ziouv Yesu nyei mbuox. Ziouv Yesu cuotv seix nyei jauv mbuo hiuv duqv gorngv maiv zeiz kungx siang-ngaengc waac gorngv taux hnangv. Weic zuqc yiem loz-ngaengc waac ziex baeqv hnyangx ziex cin hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nyei douc waac mienh fiev jienv yiem naaiv Ging-Sou bun mbuo lungh ndiev mienh hiuv duqv Njoux Ziouv oix daaih njoux lungh ndiev mienh. Hnangv naaiv ih zanc mbuo zorqv mbuo nyei Ging-Sou daaih doqc muangx gaax oc. Naaiv yiem Lugaa da'2 zaang da'1 taux 20 yiemc. Lugaa da'2 zaang da'1 taux 20 yiemc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Wuov zanc Si^saa Orv^gatc^datc Hungh njiec lingc hatc Lomaa ziou dingh yietc zungv baeqc fingx faaux mienh houz. Faaux naaiv da'yietv nzunc mienh houz wuov zanc, doix zuqc Ki^li^ni^atc zoux zungx gunv Silie Deic-Bung. Dauh dauh mienh ziouc nzuonx ganh nyei buonv-mungv faaux mienh houz. Yosepv ziouc yiem Gaa^li^li Saengv Naa^saa^letv Mungv mingh Yu^ndie Saengv Mbetc^le^hem Mungv wuov. Naaiv norm mungv se loz-hnoi Ndaawitv Hungh cuotv seix nyei mungv. Yosepv se Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun cingx daaih oix zuqc mingh wuov norm mungv faaux mienh houz. Yosepv gorngv ziangh Maa^li^yaa, ziouc dorh ninh caux jienv mingh. Maa^li^yaa nyei sin yaac maiv kungx. Yiem Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, taux ndutv sin nyei ziangh hoc aqv. Maa^li^yaa ziouc yungz duqv ninh nyei daauh dauh dorn daaih, longc suangx beu jienv bun ninh bueix maaz zoh gu'nyuoz, weic zuqc kaeqv biauv maiv maaih dorngx bun ninh mbuo hitv. Wuov norm deic-bung maaih deix goux ba'gi yungh nyei mienh lungh muonz zanc yiem yungh ciangv goux ninh mbuo nyei yungh. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih yaac maaih Ziouv nyei njang-laangc ziux jienv ninh mbuo, haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv, meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Naaiv se zoux jangx-hoc bun meih mbuo. Meih mbuo oix lorz buatc dauh gu'nguaaz beu jienv suangx bueix maaz zoh gu'nyuoz. Liemh zeih aengx hinc cuotv yietc domh guanh fin-mienh daaih caux jienv hinc cuotv ndaangc wuov dauh ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Ceng Tin-Hungh, yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh. Lungh ndiev mienh dongh a'hneiv wuov deix oix duqv baengh orn. Fin-mienh ziouc leih nqoi ninh mbuo aengx nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Wuov deix goux yungh mienh, laanh mbuox laanh, Mbuo oix zuqc mingh Mbetc^le^hem Mungv mangc gaax Ziouv mbuox mbuo naaiv deix jauv orqc. Ninh mbuo ziouc gaanv jienv mingh, lorz buatc Maa^li^yaa caux Yosepv yaac buatc wuov dauh gu'nguaaz bueix jienv maaz-zoh gu'nyuoz. Goux ba'gi yungh nyei mienh buatc, Ninh mbuo ziouc ziangh fin-mienh gorngv naaiv dauh gu'nguaaz nyei jauv-louc mbuox zuangx mienh. Haaix dauh haiz yaac mbuoqc horngh goux yungh mienh gorngv nyei waac. Mv baac Maa^li^yaa maiv haih la'kuqv, a'loc jangx jienv naaiv deix jauv. Mangc yungh nyei mienh weic ninh mbuo buatc liuz haiz liuz nyei sic ziouc taaih Tin-Hungh, ceng jienv Tin-Hungh nzuonx, yietc zungv doix nzengc fin-mienh gorngv nyei waac. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Naaiv diuh nzung yaac gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu yiem tin-dorngh njiec baamh gen daaih tiuv ninh nyei sin benx baamh mienh weic njoux mbuo lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv naaiv douc Ging-Sou nyei waac caux jienv naaiv diuh nzung nyei waac orn meih nyei hnyouv, ziouc tengx meih haih gauh sienx wuonv. Yaac hnamv jienv maaih deix maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic yaac haih duqv haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, yaac duqv haiz naaiv diuh nzung nyei eix leiz. Yaac tov Ziouv Singx Lingh ganh porv mengh bun meih haih bieqc hnyouv, yaac tengx meih hiuv duqv Ziouv Yesu dongh haaix dauh, yaac tengx meih haih zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu dongh haaix dauh. Yaac oix bun meih hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu za'gengh hnamv haic meih. Ziouv Yesu yaac hnamv yie, ninh cingx daaih njoux yie. Ih zanc Ziouv Yesu yaac zuov jienv meih, ninh yaac sung jienv buoz oix zipv meih nzuonx daaih yangh zien leiz nyei jauv. Zien leiz nyei jauv se dongh tengx mbuo haih biaux duqv ndutv zuiz, yaac tengx mbuo haih duqv ziangh maengc, duqv yietc liuz nyei maengc wuov diuh jauv. Ih zanc tov mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung, se Ziouv Yesu yiem tin-dorngh njiec naaiv lungh ndiev daaih cuotv seix benx baamh mienh weic oix njoux mbuo lungh ndiev mienh. Lungh ndiev maaih mienh haih duqv njien-youh, weic zuqc Njoux Ziouv daaih taux. Mbuo dauh dauh mienh sipv buoqv Yesu, yie se kaux ninh nyei en, yie se kaux ninh nyei en, yie se kaux ninh nyei en. Lungh ndiev maaih mienh haih duqv baengh orn, baengh orn nyei hungh yiem naaiv. Mbuo dauh dauh mienh bun ninh zoux hungh, yie se muangx ninh nyei waac, yie se muangx ninh nyei waac, yie se muangx ninh nyei waac. Lungh ndiev maaih mienh haih duqv njoux en, Tin-Hungh daaih njoux zuiz-mienh. Ih zanc fin-mienh fungx ninh taux naaiv, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv, lomh nzoih, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv. Lungh ndiev maaih mienh haih duqv njoux Ziouv, ih zanc Yesu cuotv seix. Mbuo dauh dauh mienh bieqc Ziouv Yesu, yietc liuz duqv ninh dongh yiem, yietc liuz duqv ninh dongh yiem, yietc liuz, yietc liuz duqv ninh dongh yiem. Dongh jiex daaih wuov zaang mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Tin Deic Douh wuov gorngv, Tin-Hungh oix bun naang caux Haawaa daav win. Haawaa nyei fun-faqv fai Haawaa nyei zeiv-fun yaac oix mborqv naang nyei m'nqorngv huv. Naang yaac oix nyorqv Haawaa nyei zeiv-fun nyei zaux-nqo. Mbuo mienh waac se bun maiv nangc nqoi, weic zuqc waac maiv gaux. Mbuo gorngv taux fun-faqv fai zeiv-fun nor, mbuo haiz hnangv gaax camv nyei guanh guanh nyei nor. Mv baac Janx nyei waac nor, ninh mbuo aengx jaa norm nzaangc hnangv ziouc benx camv nyei. M'daaih dongh wuov joux waac mv baac se gorngv aengx zorqv norm nzaangc cuotv mingh nor, ziouc benx nduqc dauh hnangv. Weic naaiv dongh gorngv Haawaa nyei fun-faqv wuov joux waac se benx nduqc dauh hnangv. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv dingc gorngv, Nduqc dauh fun-faqv wuov se dongh njoux Ziouv Yesu, dongh ih zanc cuotv seix daaih njoux lungh ndiev mienh wuov dauh Ziouv aqv. Jiex mingh mbuo yaac duqv juangc jienv hoqc taux yiem saauv mienh wuov, Tin-Hungh nyei douc waac mienh yaac gorngv, ninh buatc norm hleix yiem Yaakopv nyei douh zong cuotv daaih, mv baac maiv zeiz ih zanc, se nqa'haav lauh nyei. Hnangv naaiv mbuo buatc za'gengh doix nzengc ninh nyei waac, weic zuqc ninh douc liuz Tin-Hungh nyei waac nqa'haav 1500 lengh hnyangx, Ziouv Yesu cingx daaih yiem tin-dorngh njiec naaiv lungh ndiev daaih cuotv seix benx baamh mienh. Mienh muoz-doic aac, jangx jienv oc. Ziouv Yesu cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev se weic oix njoux lungh ndiev nyei mienh. Mbuo maaih camv nyei duqv haiz liuz Ziouv Yesu nyei kuv fienx, mbuo goiv hnyouv sienx Tin-Hungh mi'aqv. Haaix dauh sienx liuz Tin-Hungh, haaix dauh zipv liuz Ziouv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv, wuov dauh ziouc duqv njien-youh orn-lorqc yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac aengx maaih mienh muoz camv nyei corc maiv gaengh sienx. Aengx maaih mienh muoz-doic camv nyei corc maiv gaengh duqv haiz jiex Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Dongh meih mbuo maiv gaengh duqv haiz jiex Ziouv Yesu nyei kuv fienx wuov deix, nziex ih zanc meih mbuo haiz nor za'gengh longx haic. Ziouv Yesu zuov jienv oix zipv meih mbuo se dongh naaiv. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh, ninh cingx fungx ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, njiec naaiv lungh ndiev daaih. Da'faanh haaix dauh duqv haiz ninh nyei kuv fienx yaac goiv hnyouv nor, ninh ziouc oix zipv wuov dauh nzuonx daaih yiem njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Aengx jiex mingh taux I^saa^yaa Sou, mbuo yaac duqv juangc jienv hoqc wuov yiemc Ging-Sou gorngv, nqa'haav Tin-Hungh oix bun dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv oix yungz dauh dorn, yaac oix zuqc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Zeiz nyei, Tin-Hungh fungx ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, njiec naaiv baamh gen daaih cuotv seix benx baamh mienh, maaih fiem-fingx hnangv meih yaac hnangv yie nor. Mv baac maaih yietc diuc maiv fih hnangv se, mbuo benx zuiz-mienh, mv baac Ziouv Yesu benx cing-nzengc nyei mienh, ninh maiv maaih zuiz. Tin-Hungh ganh tengx ninh cuotv ziangx mbuox heuc I^maa^nu^en. I^maa^nu^en nyei eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Hnangv naaic se gorngv haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv, wuov dauh ziouc duqv Tin-Hungh caux ninh yiem. Yaac m'daaih hnangv naaiv diuh mienh nzung gorngv nor, naaiv diuh mienh nzung gorngv, loz-hnoi fai zinh ndaangc maaih dauh cing-nzengc nyei gu'nguaaz cuotv seix yangh maiv gaengh bueix jiex dorn nyei sieqv daaih. Ninh cuotv seix daaih diev kouv weic njoux lungh ndiev mienh daaih hnangv naaiv diuh mienh nzung gorngv nor. Maaih gorx cing-nzengc nyei loz, nyunc ziex loz cin naaic mengh maaih liuz oc, yaac yangh gaengh naaiv haengh jiex naaic buangh liouh louh louh nyanc Yosepv haengh naaic daaih dingx liuz oc, zinh nor Tin-Hungh fungx bouh naaic daaih douc fienx loz, eix mbuo loz-hnyangx zienh oix loz nunc kuaax loz zeiz oix maaic wei yietc gorx naaic namx kuaax jueiv loz njiec naaic baamh cuotv seix loz njoux nyanc loz maanc oc. I^maa^nu^en wuov joux waac nyei eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Naaiv se gorngv taux Njoux Ziouv Yesu ganh aqv. Aengx jiex mingh mbuo yaac duqv juangc jienv hoqc taux Mikaa da'5 zaang da'2 yiemc gorngv taux Mbetc^le^hem Mungv za'gengh faix haic. Mv baac nqa'haav Tin-Hungh oix bun dauh yiem naaic cuotv seix daaih. Ninh oix gunv maanc fingx, oix gunv maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Mbuo hiuv duqv nyei, maiv maaih haaix dauh mienh haih gunv duqv maanc ziouv nyei Ziouv. Maiv maaih haaix dauh haih duqv gunv maanc fingx nyei Hungh. Se kungx maaih nduqc dauh Ziouv Yesu, kungx maaih nduqc dauh mbuo nyei Njoux Ziouv hnangv haih maaih naaiv nyungc lingc. Kungx maaih nduqc dauh mbuo nyei Njoux Ziouv se dongh Ziouv Yesu aqv. Ninh ganh hnangv maaih lingc haih gunv maanc fingx nyei Hungh Diex, haih gunv maanc fingx nyei Ziouv. Se ninh ganh hnangv maaih qaqv maaih lingc haih gunv duqv maanc hungh nyei Hungh. Zinh ndaangc ziex baeqv ziex cin hnyangx Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv liuz naaiv deix waac. Nqa'haav taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc, za'gengh ei jienv Tin-Hungh nyei douc waac mienh, se Tin-Hungh ganh nyei waac gorngv cuotv daaih wuov, cuotv daaih doix nzengc mi'aqv. Maa^li^yaa se ziangh horngh nyei sieqv, ninh maiv bueix jiex dorn, maiv hienx jiex dorn. Mv baac ninh maaih jienv Ziouv Yesu yaac yungz duqv Ziouv Yesu daaih, weic zuqc Ziouv Yesu zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv. Ging-Sou yaac gorngv yiem yietc norm faix nyei mungv se Mbetc^le^hem, Tin-Hungh oix bun dauh yiem naaic cuotv daaih, nqa'haav oix gunv maanc hungh nyei Hungh. Mbuo yaac haiz Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu cuotv seix se yiem Mbetc^le^hem Mungv. Hnangv naaiv ziouc tengx mbuo buatc zien gorngv Tin-Hungh laengz jiex nyei waac fiev jienv Ging-Sou wuov, ih zanc cuotv daaih nyungc-nyungc doix nzengc Tin-Hungh gorngv nyei waac. Weic naaiv mbuo ziouc haih bungx laangc nyei sienx duqv gorngv Ging-Sou nyei waac se zien nyei. Ziouv Yesu za'gengh zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv dongh meih mbuo haaix dauh maiv gaengh sienx Ziouv Yesu nor, tov meih muangx liuz yaac goiv hnyouv nyiemc meih nyei zuiz bun Ziouv Yesu, yaac sienx Ziouv Yesu, aengx zipv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv. Nqa'haav meih ziouc maiv zuqc dingc zuiz mv baac duqv yietc liuz nyei maengc aqv oc. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu yiem tin-dorngh njiec naaiv lungh ndiev daaih benx baamh mienh, oix njoux yie yaac oix njoux meih se jienv jiex nyei dorngx dongh naaiv aqv. Ziouv Yesu maiv zeiz daaih naaiv lungh ndiev lorz njien-youh orn-lorqc nyei jauv. Mv baac Ziouv Yesu yiem tin-dorngh njiec naaiv lungh ndiev daaih siouc kouv se weic oix njoux meih yaac weic oix njoux yie. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, doix zuqc meih maiv gaengh sienx Tin-Hungh, maiv gaengh zipv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv nor, tov meih maiv dungx ngaih, maiv dungx zuov, gaanv goiv hnyouv caux jienv yie mbuo sienx Ziouv Yesu ziouc duqv njien-youh orn-lorqc mingh wuov douc aqv oc. Maa^li^we, siou aac, zoih aac, cing-duangh noic louh, yungz duqv yie naaic sux fai nunc naaiv o kuaaiv. Mbeux liuz tin-dorngh aac, njang-laangc nyei guoqv louh njiec o daaih, doqc naanc louh weic zuiz o nyanc o. Tin-Hungh wuov paaiv njiec Yesu Ziouv louh benx gorx-zeiv kuaaiv lorz nyei fai nunc o yangh o. Cin-binv aac, mouz winh aac, siou horn laengz louh zongx zoih maanc laanh siou sin o puonx o. Faam-gaeng maiv bienx yie naaic maanc laanh zoih louh zueiz zoih maanc zoux mouz o louh winh o. Weic zuqc weic kaeqv naaic winh aac, mouz cou nyei zepv louh cingx loz-daaih, pou qiqv loz, nyie maa loz laanh oc. Tin-Hungh paaiv njiec naaiv njoux en Ziouv loh, njiec naaiv daaih cuotv seix loh, weic zuiz loh nyei nor. Maanc maanc weic zipv duqv naaiv njang-youh fienx loh, Njoux Ziouv yiem naaiv suov torqv njiec loh, baamh oc. Ih zanc tov mbuo aengx juangc jienv muangx diuh nzung. Naaiv diuh nzung yaac tengx mbuo porv mengh daaih hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nor, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo za'gengh duqv njien-youh orn-lorqc. Naaiv se dongh Ging-Sou gorngv nyei waac. Naaiv se benx zien nyei waac yiem Ging-Sou daaih. Yiem Ging-Sou daaih nyei waac mbuo za'gengh bungx laangc sienx duqv nyei. Yiem Ging-Sou daaih nyei waac mbuo za'gengh haih bangc duqv zuqc nyei. Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei waac yiem Ging-Sou wuov mbuo za'gengh haih kaux duqv wuonv nyei. Mbuo baamh mienh gorngv nyei waac nor, nziex naaiv nzunc mbuo gorngv duqv zuqc nyei, mv baac da'nyeic nzunc mbuo gorngv maiv zuqc. Mv baac Ging-Sou nyei waac mbuo za'gengh haih bangc duqv zuqc, mbuo za'gengh haih kaux duqv wuonv, maiv haih piatv. Maiv gunv ih zanc mbuo mangc maiv gaengh buatc Ziouv Yesu, mbuo yaac hluo maiv gaengh zuqc Ziouv Yesu nyei sin, mv baac za'gengh maaih nyei, za'gengh zien nyei, taux ziangh hoc ziouc haih mangc duqv buatc, taux ziangh hoc ziouc haih hluo duqv zuqc aqv. Se gorngv meih oix zipv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv aqv, mv baac meih yaac maiv gaengh mengh baeqc naaiv deix jauv nor, yaac maiv benx haaix nyungc. Zuov meih sienx daaih nyei ziangh hoc, Singx Lingh ziouc oix porv mengh bun meih haih duqv bieqc hnyouv. Jangx jienv oc. Se gorngv meih haaix zanc sienx Ziouv Yesu, zipv ninh zoux meih nyei Njoux Ziouv, yiem naaic norm ziangh hoc mingh meih ziouc duqv njien-youh orn-lorqc, yaac maiv zuqc dingc zuiz mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se dongh Tin-Hungh laengz bun dauh dauh nyei waac. Se gorngv haaix dauh goiv hnyouv sienx ninh, wuov dauh ziouc oix duqv Ziouv Yesu nyei njien-youh orn-lorqc yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo lungh ndiev mienh dauh dauh oix duqv yietc liuz ziangh jienv maiv zuqc daic yaac duqv njien-youh taux daauh, se kungx Ziouv Yesu nduqc dauh ganh haih bun hnangv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv maiv dungx zuov, maiv dungx ngaih nzauh heix ziangh hoc haih piatv. Baengh orn nyei jiex Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.